Greetings to the House of Testimony viewers. Siyabonisa kumlo wonke who's joining us. This is it afternoon or evening. I never know if 5 o'clock is afternoon or evening, but we greet all of those who are joining us live on Facebook. Those who will be listening to this recording on this broadcast, I mean, on YouTube. We greet everyone. If you are joining House of Testimony for the first time today, my name is Kaya Jaja. I am saved and I love the Lord. Welcome to, we call this feature In the Hot Seat, where we interview or have conversations with House of Testimony team members. So today we are hosting Pastor Lucanio Daniso, which I'll give him an opportunity to introduce himself shortly. But before we start, maybe Masqala is following umthandazo. Let us pray. Lord, we come into your glorious presence this afternoon, oh Lord. We thank you, Lord, for this time that you have ordained, oh Lord, before even the foundations of heaven and earth. We didn't know that ngosuku Nkosi sidibene sinale conversation, but wena Nkosi ubuyala. Siyabulela ke Bawase. Xa sawungena ke kule conversation, we say, Holy Spirit, take charge. Speak through your servant, oh Lord. Speak through me, oh Lord, as we have this facilitate this conversation, that those who may be listening, Lord, may be encouraged, may be blessed, oh Lord, may be edified for your glory. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Greetings once again to everyone. So thank you so much. So as I was saying, if you are joining us for the first time, welcome to our House of Testimony. We do these conversations online, and available on Facebook and also YouTube. We also have a TikTok page. You will see our pages all have this logo. So if you want to follow, whether on TikTok, whether on Facebook, whether on YouTube, you can follow and have search for House of Testimony. So with those introductory words, I want to welcome our guest for today. I welcome none other than Pastor Lucanio Danis. Mzal, kunjani? Hey, sir. Doc, thank you, man, for having me. Peter, man. Kuhle kunjani kuwe? No, siyabulela. God is good. God is good. Thank you. Thank you for joining us this afternoon. Ndiyabulela ukuthi silifumene lithuba. So maybe just before we get into the conversation, maybe allow maybe for those who may not know you, because we always have people following the page, and so perhaps there are people who don't know who this Pastor Lucanio is. So maybe just give you a few minutes just to introduce yourself, where you are based currently, family, all of that. Thank you. Manibulele, Doc. Uqala manibulise to your viewers esikhona apha ku-Facebook naku-YouTube nabo bazawuphinda ba-catch up later. Ndiyabulisa ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Igama nguLukhaniso. Ndisinsiwe, inkosi yakunceda kakhulu ubomi bam. Ndingutata kaMvelo. I am married. Sinomntana oyi-1 ekuthiwa nguMvelo emtshatweni wethu waseQonce kwindawo kuthiwa kuseDimbaza. Kodwa ke ndihlele kakhulu kwilali yakwaQongqotha, kulapho ndiye ndahlangana nenkosi khona. So I take it as likhaya lam nayo uQongqotha, kodwa apho ndakhulela khona originally from Woodley, eSada. Amen. Siyambulisa uMvelo. Siyambulisa uMvelo nomama wakhe. We thank you for this time. Thank you for joining us. So maybe let's get into it, Pastor Luke. So Pastor D, that's the right one, eh? Not Pastor Luke, Pastor D. Pastor D. What is Luke? Yes, and now. So Pastor T, Pastor Lukes, Pastor Daniso. okay, there's a lot of ukangela bayazi bayinikile Pastor D. So niyafumana on Facebook, Pastor D. Let us get into it. So I was thinking about this conversation, Guti. Actually, I don't know if you are aware now, Guti. Of course, outside of me, kind of like being at House of Testimony since the start, 3.5 years now, leading this work. You are actually the longest serving member of House of Testimony. Up until earlier this year,
You were like, let's say, what is it? You were just close to 2 years or around 2 years of serving. If I remember, you joined us around March 2024. So, as I say, maybe you're not even, I'm not sure if you're aware, but that you have been the longest serving member. So I want you to maybe to reflect on your time at House of Testimony. You know, yintoni ebangela uba ujoyine in the first place. Maybe let's start there actually. But yayintoni ebangela uba ujoyine, and after you joined, how did you find, uh, even not talking about your segment now, but just being part of House of Testimony and this vision and the team? Oh, okay, Doc, thank you. Okokuqala, ndithi bulela ukuba ngaba ndekhona apha kule Saturday, because I think it's a dream come true, because that was this afternoon show, which was called a scripture-based conversation. It was the segment that attracted me to the House of Testimony. Because bendithanda laa nto unpackwa kwelizwi yiyo kwa before mna ndiyazi ndaqala ndazi yona, because I think it was the first segment eyayikhona. That's correct. So because ke ungumzala wam, I was following umsebenzi wakho from ubhala incwadi, then ndakubona ngokuqalayo ke this vision ye-House of Testimony. So yayile segment endandiyithanda kakhulu. So namhlanje ndilapha nangona ndingekho kwi-scripture-based conversation, but so I feel like it's a dream come true. Ukujoyina kwam ndandiyi-guest, if I can, yeah, ndandiyi-guest kwi-midweek catch up, which is ndandizoshare testimony yam ukuthi uNkulunkulu uncede njani from with drugs, alcohol and everything to be where I am today. So ndandiyi-guest, and then I think a few weeks or month after that, you approached me kuba wawune-vision wawiqala, which is le vision ye-grief programs. So you approached me with my wife and you unpack this thing uyabo uThixo ayibekileyo kuwe, and ube usitsho ke ngokuthi abe usitsho ukuthi ukuthi ngomnye wabantu oye uThixo wamtyhila for uba ngakuncedisa uqala le program ufuna uyiqala, which is grief programs, grief dialogues, which is ne-support groups. So wayibeka ke yonke, and yandi-interesta kakhulu because namo ndasolekelwa ngutata, ndiluze abantu abaninzi, which is even including unkosikazi wakho. She was my sister. So unkosikazi ke naye kulakhe icala wasolekelwa ngumama. So wathi wawushiya nayo le vision on the spot, zange sicingela kakhulu. We pray about it, but sayibona into right kakhulu, yabona enosinceda even nathi, because sayiva ngendlela wawuyithetha ngayo ukuthi abantu abaninzi don't even understand, even nathi ngoxesha uyithethayo konke, hey, we don't even understand this thing ye-grief and all that. So yeah, yaba yiloo nto ke ngeyabangela uba ngaba ndibe interested. Then ke the rest is history, because ndaye ndajoin i-team as part of i-grief programs. Wow. Bengingayazi uba ukuthi initially it was even before the interview. Actually, uyandikhumbula bendilibele uba it was actually before you joined. Actually, there was that interview. Also share testimony yakho. But even before that, you were saying ukuthi it was also linked to the scripture-based copy. You were right. The scripture-based was the very first one, which had started, I think, July 2023. So for about 6 months, maybe about 8 or 9 months, and then you did that interview, or maybe 9 months after scripture-based conversation. So it's interesting to see that you had been following it since then. And I think I'm remembering something that I also noticed. Lando iti, you came also when ubungqina, because House of Testimony is about that. We always say ubungqina bubalulekile. And also lando iti, if funeka ube ngumntu nawe oyi-understanda into yobungqina uba yintoni and oyiphilayo, yabona. Ukuthi apha, if you are not going to be someone okwaziyo ungqina okanye who's prepared to testify, kuzawuba nzima, because
we call people to come and testify bazothetha izinto. So ukuthi ndiyayibulela loo nto uba wena ukuthi you aligned with that ukuthi washare obakho ubungqina apart because akukho lula to share. Abantu abaninzi would not even share ukuthi they were on drugs because into endiye ndiyiqaphe nto uyoyika uveza into yoba wayenaloo ngxaki yabo kube soyika ujajwa ngabanye abazalwane and all of those things. Kanti laa nto ibalulekile leya because it can also help nabanye abantu who are still on drugs. It can also help nabanye abantu mhlawumbi abasanengxaki nezinye izinto ngaphandle kwe-drugs nobutywala. So ndiza ukuthi ndiyayivuyela uwinke loo nto ukuthi wayishare laa testimony. In fact ukhona nomnye umama wayisherile naye eyakhe edishana nonyana around that same time. Unyana wakhe waye kwi-drugs and I remember ukuthi yabanceda abantu abaninzi kakhulu because abantu abaninzi badilishana nabantwana abakwi-drugs, for example, yabona. And so when we testify, really, I've seen the impact. I'm just encouraged now when I remember lo besendiyilibele lo part, but it was originally a testimony. And then as you say, approach afterwards. So ndiyabulela ukuthi ke nalo conversation ngonkosikazi and nayibona because even as we move again to the part ye-grief ukuthi you know I can't say ukuthi abantu who abebesolekelo at that time before nami kulahle unkosikazi I understood them. Yabona benibabona abantu kanti ke nayibona nakuye ife unkosikazi sekulong brother wakhe ndingam-understand kwamna yabona. So laa nto nyhani ithi ukuthi we don't understand the concept ye-grief sicinga uba siyayazi okanye sidilishana naye ngohlobo oluthile mhlawumbi sazive kuthiwa kudilishana naye ngohlobo so nathi sidilishana naye ngolo hlobo kanti olaa hlobo you know is not always the right way. So and then we had that conversation and then I want to ask you then ukuthi when then you know you had that conversation, you prayed about it and then you joined, what was your first impression? Because I'm thinking ukuthi now as you rightly say ukuthi you were not so you understand kakuhle grief and then you're going to come in and then now you must work on the like how do you manage that because akukho lula ungena entweni ongayaziyo and then funeka uyilidishe. Yes, exactly, because that was the point. You know, but that almost kuwe kwi-conversation endandinayo nayo ukuthi no kaloku mandiyeyisupport mandikusapote wena I'm not leading it because nguwe umntu onale vision and nguwe umntu uyi-understandayo this thing in-grief because I don't even understand yonke le nto sizawuyenza uyabona. But uThixo wasinceda kakhulu because impendulo yakho yandisikelela kakhulu because wathi now you don't know this thing uyabona uThixo xa ibekileyo yonke this thing uyenzayo uyabona but uThixo uyakunceda as basiyenza so watsho xa undiphendulayo ukuthi no uThixo uzasinceda as long we will pray about it and iye kaThixo le nto singazenzeli it will be God that will lead us uyabo in the right direction. So ndancedwa yiloo nto kakhulu ngaloo mazwi ukuze ndibe yiphathi nyhani ndikwazi ke ngobaba ndibe free to lead this segment uyabo and ke ngoku eyona nto iyandinceda kakhulu sayiqala kwilali yakwaQongqotha which is indawo yayinabantu esibaziyo so sayibenzima kakhulu ukucoordinata yona ukuyenza and then for ukuyiqala and then ke ngoku mosiyona into esincedileyo phaa kuyo kakhulu siyenze kuba sincediswa ngabantu uyayibona ngoba it is not something eyayikhona before kuba bhetere xa kukho into xa usenza owawuke wayibona and then wenza umane uyabo uthatha phaya but it was something new le esingazange sayibona before so abantu sancedwa ngabantu esasisebenza nabo which is la first program la first dialogue sasinayo yasinceda kakhulu from i-guest esasinazo from people ababene testimonies uyabona from i-dialogue itself uyabo yayiyo yaset foundation yayesinika i-direction ukuthi yintoni kanye lesiyifunayo because now at that time wawungekho sure ukuthi izawubheka phi yabo including indaba ye-support group ivele after because sibone uyabo we need this uyabo so incede ngelo hlobo ukuthi sasa-allow uNkulunkulu umoya oyingcwele ukuthi asilide through yonke le nto sosenza singazenzeli. I remember siba ne-conversation ukuthi I don't understand abantu mos abantu uyayazi mos xa uqala into engaziwayo kubakho abantu abakritisazayo kakhulu so sasine-conversation at that time ukuthi I don't understand abantu abagxeka because babe baninzi
ii-voices ezigqekayo zazininzi more than ii-voices encouraging, uyayibona. So sasinaloo nto uba we don't understand abantu abagxeka into abangayaziyo nabo because that we don't know le nto. And ke ngoku most of the time xa usenza izinto ezinjena like i-ministering outside the church, abantu bafuna uyifanisa nenkonzo, uyayibona. Yonke into eyenzayo ngaba ingathi ngoku nenza into engekhoyo, uyayibona. Xa umntu most especially kwindawo ezifana nelali koqongqotha nje, so uyabona kwaziwa inkonzo, then akho programs zinjena yabo outside the church like i-ministries ezi-different, uyabona. So ngoku abantu bavese bayifune uyifanisa nee-programs zasenkonzweni, uyabona. So all in all, it was a nice experience ukuyiqala with the challenges eyayinazo ke, but yasinceda because yasinika i-direction ukuthi yintoni lento siyifunayo ubheka phambili. Hey, that's very powerful, actually, what you've just said. In fact, Jebutela nam ndimane ndikhumbule ezi conversations zasinazo bese njengoba kwami ixesha ezinye izinto kumandi nyalo reflector, because xa ureflector ngoku you will remember. I remember those voices nam, they were so strong, and I was like, hey, I know there's no wrong apha. Hey, into lento siyenzayo, and nam I was praying so hard uba hey, but ukubalulekile ukuthi inyani laa nto iBhayibhile iyasibonisa nyhani into yoba you know, into kaThixo iyawuphuzwa okanye masithi into esuka kuThixo ixesha elininzi ayiveli ibe ihambe lula. Mangathi yabo not necessarily uba yonke into, but laa nto ithi nyhani xa uThixo kunike into that is different to into abayiqhelileyo abantu ixesha elininzi, you know, iyawuphuzwa. I remember thinking about if you look at the book of Jeremiah in full, if you ajonga phaa Jeremiah, all the other prophets zazisiya zakumkani zazisithi phaa no soze si-invadwe iBabylon, Thixo uthi sizawina, yabona all of that. And yena he was the only prophet who was saying, man, you know, the army of Babylon is going to come, is going to invade. Repent, buyelani kuThixo. And all the other prophets say, so kongekho lula, yabona, if you joke isolated, wabanjwa, wathiwa wenziwa zonke izinto ngezakumkani because wayengathethi le nto ifunwayo ngabantu. So, but he remained true to because uyayazi uThixo wayetheni kuye. So laa nto ithi nyhani ukuthi funeka sibe obedient xa isithi masenze into masiyenze noba nathi asiyanda, because nam uyanikhumbuza ngokuba nathi andisakhona uba andiyazi nam. Imagine ke ngokuba xa ukuncokola nomntu ufuna ndikwenza nto andiyandi nam lento ndenzayo, uyabona. Yenza even more doubts loo nto, uyabona uba imali lo mntu akayazi kwayena and nyhani andingayazi. But i-question ngeke mhlawumbi endinoyibuza kuye ngoku having you know i-dialogue yokuqala nyhani wakaqongqotha yayimpumelelo sayibona nyhani hayi zaqoma. Hey, I remember ngoku ndincokola notata ke ngoku afterwards uthi efondini i-feedback wanikwathi efondini heyi bendingayazi uba hlele neengxolorho ezingaka ezingayazi uba abantu bonzalekanga nje mahlele nabo abantu apha kule lala abanye sikhonza nabo abanye I think I remember yena he was amazed. Kukho omnye utata wayelila phayana omdala esithi hey man, uchaza laa chephu oseluka-10 years ago, kodwa le chephu zange ndayazi uba kanti kunje hlobo yayithetha ngalo phaa. So ndizama ukuthi yabonisa nyhani ukuthi heyi abantu bahleli nentlungu abangakhange bayinantsike badilishane nayo, and we are expected to just move on. Bezathi wena, what has been your personal kind of like your biggest lesson? And then of course sayedimbaza nyhani uThixo ngoku wayongeza saqala i-support group because sabona uba hey le nto funeka uqhubekeke ayonto uyenza once ugqithe. What has been your biggest lesson wena as someone who was leading this, you know, in terms of whether i-impact oyibonileyo ebantwini, whether lutshintsho olubonileyo, whether into noba yintoni na, but laa nto ithi yintoni onoyifundileyo, yintoni onoyithatha, yintoni onoyithetha komnye umntu about le grief program? Eyona nto endinotsho into yoba ngaba first kuku-understand, kukuyazi uba ngaba kukho this thing kuthiwa yi-grief, because most of the time siye sicinge once kuthethwa ngento ye-grief kuthethwa ngento yoswelekelwa qha, uyayibona. So ndiye ndawuthi ubone mos xa umntu ungayazi awuyiboni, but after ndibe yi-part of i-grief dialogue there were lot of izinto even nabantu uyabona ubuya kuPastor Mlamla wase-Cape Town wayebhale incwadi zabanintsi izinto, hayi man, yabo yanintsi into ene-grief endiyibonayo, uyabona. Nabantu ke ngoku endibonayo because uyabona ndawuhlala kweza grief dialogue kwafika ii-guests zethu
which is umama uShuba yabo nomama lo oqala wayikhona Yes, xa yeah. beyicacisa ndakhona ke ngoku ndikwazi u-identify uba ngaba hey there's a lot of people uyabona even myself uyabona uba ngaba Yeah. isapho inintsi intlungu engekadili nayo uyabona because ndandingayazi uba ngaba i-grief lena yintlungu yolahlekelwa basically ukulahlekelwa noba ulahlekelwe yintoni but zii-different as type of grief and zibonakala ngendlela ezi-different uyabona eyona nto indibonileyo okanye endiphuma nayo kuyo yonke le nto kuku-identify ukuthi kunengxaki ye-grief and enkulu kakhulu abantu ingekayiqondi. I think it affects abantu abaninzi ngendlela ezininzi. You can see abantu benemisindo, you can see abantu bebehavior ngendlela ethile kanti kungazange kudilwe okanye zange bafumana indlela eright yodila ne-grief because nje ndayibona ukuthi iyinto nyhani ongenawuthi you just pray ukuthi mayiphele, you deal with it. We have to speak to someone to understand ukuthi kukho le nto inje uyabona. Lately ndisancokola nomasebhayo sanosweleka nezinye icousins nomrs wami uYonel abendimva kwivoice yakhe yabo kuba ndalike ndakhona kwezi programs ethi dialogue I-identify ukuthi hey there's a lot that is happening to her. Even ndaye ndamxelela ukuthi you need to speak to someone. Ndamxelela ngawe kuba ngaba there is ukhaya which is understanding kakhulu le ndaba but ambona uba ngaba we need to I think iyona nto ndiphuma nayo ukuthi we need these discussions, we need to have these conversations so that abantu bazoyazi le nto bazokwazi ufumana abantu bothetha. Yeah, ingxaki nyhani asithethi and ke ngoku in fact we were talking about this kwi-book launch a few weeks ago ukuthi and ke ngoku i-culture yethu singawuthi nyama isincedisi kwezi zinto because i-problem yethu is and ke ngoku I always say mna eyami lesson has been that thina sithatha i-culture yethu siyifake enkonzweni yabona ngoba ke ngoku sithi yabo especially xa singabantu abangamakholwa sithi bemele uba asilili laa nto isuka kwi-culture yethu yabantu abamnyama idibananga naBhayibhile laa nto if you read indumiso we see oDavide bayalila phaa uDavide if you read indumiso 77 I always say umntu ongayi-understand igrief makafunda indumiso 77 you read about laa mfo kuthiwa ngu-Asaph kuthiwa wayeconductor kaDavide ngokayikumkani laa mfo xa ufunda phaa uyayibona nto ithi I cried out to the Lord yabo xa ithi rhapha ezaziba hey le nto ndayisentlungwini le so uyayibona uba le nto yokuthi ke ngoku abantu abangalili ayidibenanga naBhayibhile isuka kwi-culture yethu singabantu abamnyama yokuthi thina sithi uba ufumene le nto eyinantanga deal with it susibusifaka leyo yabo asifunda ubuzimana usibalisela ngaloo nto thina sinaxesha laloo nto so i-culture yethu singabantu abamnyama isincedisi that is why le nto sitshoyo ukuthi abantu abaninzi ke ngoku and ayisiqhelanga laa nto ukuthi efondini abothetha nomntu mna mzekelo I've told many people mna efondini go and to speak to someone if wakothetha nami ke kubundazi go and speak to someone because there are things le nto itshoyo ukuthi basincede kakhulu eza guest speakers zethu eza social worker because they unpacked nam ndafunda phaa kule yokuqala hey bendicinga fama ndiyayi-understanda phaa but hey le engile ivela ngayo nakule yesibini so laa nto ithi abantu ke ngoku nakwi-culture yethu ayisivumeli into yoba siyothetha nomntu yaqona ingathi ungumntu owiki ingathi ungumntu mhlawumbi uyavuma uba ingathi unengxaki yabona i-admission obunengxaki so i-culture yethu iyasibamba kwezinye izinto thina yabona and then ke ngoku siphinde ke ngoku siyenze wes ke ngoku idibanisa nankonzo hayi ke fumaniseke uba umntu ke ngoku kufuneke enyamezele noba kubuhlungu because afuneka abona nale week abanye abazalwane afuneke avele because uzawuphinda agxekwe yabona so ndiyanqinela nale nto itshoyo ukuthi kubalulekile ndenzela nomnye umntu omameleyo ke ngoku mhlawumbi ongayi-understandiyo whether ngumntu osaziyo sobabini whether ngumntu ongasaziyo whether ngumntu obukeleyo for the first time whether ngumntu odilishana ne-grief currently esathetha uPastor D ethi it's important, it's very important to go and speak to someone. Continue to pray, as he's saying, continue to pray and allow the Holy Spirit to heal you. Sufuna ungama uyathanda uyithetha umama usho wathi sufuna ungamela uphila because ufuna udishana nawe uphile kakuhle abantu abaninzi bafuna amaphile bengekaphili continue to pray but also speak to someone, speak to your pastor. It's a pity now because asekho nezanto ze-counseling as Christian counseling whereby umuntu ebekwazi ohlala nomfundisi
athethe akhansishwe ngumfundisi yabo. So but if there is no awunayo lo service njalo mhlambi in your church, go and speak to someone omthembileyo even in your family. I've seen ukuthi okanye umuntu mhlambi omaziyo in the office, in the professional space, or anyone in the community onokwazi uthetha naye ukuthi ndifuna uemphasize le point itayo yokuthi speak to someone when you are dealing with grief. So igcina kuwe ngaphakathi. No, thank you for that. Ngena mzala, sorry. Yeah. Yes, yeah, injalo nyani, because i-problem eninzi because ndiyenzi as much as ndifunda ngayo, because I think yelaa xesha bendisephayana ndingayi-understandi kakuhle, ndiye ndayi-understanda after ezi programs nobona abantu ubona uba iafektha yonke into yakho laa nto xa ungathethi. Kanti xa uthethayo kuba lula uba ngaba uya-understand uba ngaba usesentlungwini ubani and ubani. Uyabona into yokusibonekela kunee-moments uyakwazi uba ngaba ungathi urayithi, wayedla ngotsho umama uShuba and ndiyibonile nam several times loo nto leyo. Ube ngathi urayithi but later uphinde umcinge lo mntu, uyabo. Okanye kubekho imoment apho uqonda uba umzekelo xa usolokelwe ngumama okanye ngutata kube nezinto oqonda uba ngaba uba bekhona utata, uyabo. Ezaa zinto ziyavuselela but xa ungumntu othe wathetha nomntu, so ibaluleke kakhulu ukuthi uthethe so that ezaa feelings yonke laa nto uyifilayo uyi-express. The more uthetha, the more uyawuba right, the more you understand nale nto ukuyo. No, thank you so much. I mean, nam ndiyafuna uthatha eli thuba mzala ndithi thank you so much nawe for I don't know many people who would have said yes to sawuthetha ngegrief who would have said hey masithethe futhi ngale le masiyiqhubeke noba singayazi, because umuntu ebezathi hey hayi man xa sawuclear nawe ngale nto uyenzayo uzundibize. So ndiyabulela, really I want to really appreciate that ukuthi because nyani ezinye izinto zifuna abantu who are going to be courageous, people who are willing, noba izaba unpopular, noba uzuthandwa abanye abantu abayifuni noyitatsha le topic. And I've realized it's not because the topic it's inengxaki, it's just that luhlobo esikhuliswe ngalo, luhlobo esocialize ngalo, luhlobo emasicinge ngalo. So abanye bayoyika because balala uba ufuna uthetha ngokufa, kanti we are not talking about ukufa apha. We are talking about dealing with the loss. We are not we are not sitting and remember and trying to fantasize or make into yokufa like into we are dealing with and yes, because as you say ukuthi afterwards actually as you were talking ucingisene into ke ngomzalo ukuthi kumuntu bethetha le nto na recent ethetha lona ukuthi actually it's support abantu bayinida after. So yes, umuntu xa senosolokela you can go and pray with them kulaa veki leading to umngcwabo nimngcwabe. And ke ngoku I think ngekhana kubona ubhale into enjalo nawe at some point ukuthi sicimbe ngothi nakuphelele phakathi the biggest support umuntu ayinida is afterwards. That's when a person really starts to grieve, when everyone is gone, when abantu behambile realize ukuthi hey ndishiyeke akekho umntanami akazuphinda abuye, akekho umzali wami akazuphinda abuye, akekho unkosikazi, akekho umyeni and all of that, akekho brother wami. That's when people really need a support and really wamzana uyifila laa ntlungu yolahlekelwa khona ifunayo afterwards. So ukuthi nabantu abamemeleyo ukuthi you know who ukuthi it's very important that you know understand ukuthi people will need you know people need support afterwards. In fact I've realized even nakum ukuthi it's just that people don't realize if ungambuza umuntu ngeza ntsuku lithi shapha umngcwabo nomngcwabo into eninzi akazikhumbula umuntu iyasibonisa laa nto, yabo laa mntu ebenamba kayena so wena ke ngocimba ugqibile kanti afterwards kubona ingena iregister eshayo, and that's where they really need that support. And so ndiyabulela mamzala ukuthi you know that you have walked this journey with us from March 2024. From that, in fact, la interview was February 2024 that you did on a testimonial. So Masiti, even from February 2024 throughout 2024, you know, we have a conference, you know, and there's new segments and being part of the team. There was a time it was just by 3, then you are calling 2025 and all of that. Throughout 2025, the conference has been here last year. So I want to say thank you now for being part of this initiative. I want to say thank you for leading this segment. Even when we introduced it, a support group, which was another element, and we changed things around to say
it's not just a group dialogue, it's the support group. So it becomes one big program. What we understand and work, in terms of that whole before. So I want to ndifuna uthatha le opportunity njengoba sinale conversation today. Maybe mhlawumbe ndakhe ndatsho, maybe mhlawumbe zange I don't remember, but I want to say thank you so much. From the bottom of my heart, for when I came to you. Nami ndingayazi uba kwakutheni zenzize kuwe, kodwa when I came to you and ndathetha nawe, you did not say, hey, for nina andikho sure ngale nto yenzayo, zundibize and you came. So thank you so much for that. Ndiyabulela Doc, nami ndiyabulela man kakhulu, because to be part of House of Testimony, it was the first time ndisenza into outside my church, kwi-Kingdom, because yonke into ebendisenza izinto ebezisenkonzweni. So ibingumsebenzi wokuqala, qala nqa esitasimswayo nathini ndisebenza outside into yenkonzo, uyabona. So I've learned a lot, uyabona. Bendiqala even no interactor with other people abakwanye amabandla. So yonke into ebendiqela uyenza bendisebenza which is ne-teams zasenkonzweni, ke nto yasenkonzweni. So nami ndikule opportunity uThixo wayipresentayo wayiveza, yandinceda kakhulu nami kwi-growth yam, even to understand even the kingdom work, ukuthi ayikho based icawa. Awuthi xa usindiswe kulaa nto uba ngabe usenza izinto ecaweni, there is a lot that we need, uyabona. Xa siphume enkonzweni, siphume enkonzweni, as much as basikhonza sisebenza senza yonke into enkonzweni, but wena umsebenzi omninzi is when we go out of the church, ufuna inkonzo, uyabo uba uyothini the past yonke le iveki from Monday to Saturday, that's 6 days uba wenzani, uyabo. So incede kakhulu loo nto leyo ukuthi nami ndibe nomdla, uyabo, kwizinto ezininzi and understand. Uyabona xa uvalelekile mhlawumbi sithi usenza izinto zecawa qha, awuzibona ezinye iiprogram, but once uqala ube part yeyi-one, thini utsho ubone nezinye uba hayi man, kukho this minute, kukho this ento, uyawukhula nawe spiritual. No, thank you so much. Thank you so much. Asizawuvala ke mzala, ndikunika nje opportunity just to maybe say about what's next for you. Maybe it's also an opportunity to say, to just also let the viewers and our following know ukuthi, at this stage ukuthi you will be exiting okanye ke leaving i-House of Testimony, for after, as I say, being the longest serving person within the team, so that at least it's also an opportunity, because I always have this firm view, when we do kingdom work, I actually saw someone posting about it, when we are doing kingdom work, as you say, there's the church, there's other things that are happening. So maybe there's these kinds of programs. There's a program ministry related to marriages. There's a program related to girls or women and all of that. So there's all of this thing. And when you get all of that, kubalulekile ukuthi usebenzisane, noba sikhonza amabandla ayi-one, but sisebenzisane, because we are always sonke sikhonza uThixo, sisindisiwe, and we are advancing the gospel of Jesus Christ. So we must work together. So nalandi ke mna ukuthi even when people leave at the end, because ixesha liyafika uba umuntu mhlawumbi abe kanti ufuna uhamba okanye ufuna uthatha i-break, whatever it may be, that ithi laa nto ukuthi funeke siyazi ukuthi we are still brothers and sisters in Christ. Asohlukenanga, we may not, indlela zethu mhlawumbi ziyohlukana for now and all of that, but ithi laa nto we still are brothers and sisters in Christ. We love one another, we support one another, and we bless, the work of your hands, also our hands, even beyond. And we continue to pray. So they encourage loo nto nakabanye abantu ukuthi ibaluleke kakhulu loo nto leyo ukuthi sibe ngabantu abanjalo, yabona. Like the early church, if uyayifunda phaa kwizenzo, those guys, the early church was so united, they understood the mission here and all of that. So maybe again, to put opportunity as we're about to close the wood, maybe to say your last words, any remarks, and what's next for you. Oh, okay, Doc. No, ndicela ubulela man kakhulu, even kwi-House of Testimony yonke i-members ezibasositsho ezazikhona before zemke ezinye, uyabo, even before mna, uyabo. Now I'm stepping down from umsebenzi we-House of Testimony. Ndimka ndivuya, ndimka kukuhle. Kamandi bendinekho
bendinomuntu endisebenzisana nayo which is umama uSishuba, so at least andimki ndiqonda uba ndishiya ku-aim ndimka kakhulu uba ngaba it is in good hands, yabo, because it's part of my it's part of my ngathi ngumntana wam nam, yabo, iqale kunye nam, so ndibawela uyibona isiya kule ndawo uThixo wayeyiplanela uba ngaba iye khona, which is ukunceda abantu, making people even ezinkonzweni babe nazo ezi conversations ze-grief, bayi-understand ukuthi ikhona lento and ininzi kakhulu, not kancinci, yabo, indaba ye-grief emabandleni. Abantu bakhonza bengcwelekekile. Ukuthi umama uShuba kayithethayo ithi ingabonakali lento, because yona nto ibalulekileyo yi-transformation kuyo yonke into esiyenzayo. Funeka xa usindisiwe sikubone insindiso ikutransforma, utshintsha kwimeko yiyo. Abantu uye ubone umaba endaweni yaloo nto umuntu uya eba-bitter okanye uya eba-angry, uyabo, ngoba kaloku uzawufika enkonzweni adibane nezinye izinto that ezawuphinda zitriggerishe into angakhange adile nayo, yabo, imisindo, i-bitterness. So endaweni yoba mabatransformereke umuntu uyayiba wes, yabo. So ndiyayibulela kakhulu le nto yoba ngaba izawuqhubeka indaba ye-grief dialogue with this conversation. I'm stepping down mna, ndifuna uthatha i-break, ke ndizikhangele mna, uyabona, ngoba kunento esihlele kum. I had a conversation now about it. Le nto uThixo wayendifake kuyo, because I believe ukuthi uThixo kufake entweni enenjongo ngaloo nto. If you still remember, sitsho kungenye imini ndisithi uThixo wakufaka kule nto yokuba ngaba ube yi-widow at this young age, uyabo, with a reason. Akakhona uThixo angayenze ngenasizathu. Ndikhumbula omnye utata ethetha emthandazweni ngelaa xesha kuzawubakho umngcwabo, utata wakwaQongqothe ethetha phaa esithi, khaya uyintangam ngoku, uyabona, utata waswelekelwayo lo, uyabo, uyintangam ngoku, umdala kunalo utsho kutatakho, uyabona uba umdala kunalo ngoba akayazi le nto uyaziyo. At the same time mna nam andiyazi le nto uyaziyo, zange ndiswelekelwe ngunkosikazi ndingaka, ndiswelekelwe ngunkosikazi kudala nalapha kum, uyabo. So uThixo ukufaka entweni eneyazi uba ngaba at the end, because ikhona indawo kwibhayibhileni ngathi kaYesaya ithi unguThixo owazi isiphelo kwasekuqaleni, yonke into iqala nje seyazi isiphelo sayo sithini. So nam le ndaba ye-drugs nentoni, I think uThixo ndiyafuna andincede kakhulu. That's why ndithi ayi-break so that I can pray, ndimve kakuhle ukuthi ufuna because yona ikhona. I want to help people, because every time ndishare i-testimony yam abantu baba-touched, abantu bayafuna uncedakala, abantu make calls, inboxes, even njengoba ndibhale kuFacebook kwi-inboxes, abantu befuna ucetyisa uthini. Khange khona ngixaki uba uzawucebisa njani, uyabona, ngoba mna ndiye ndasindiswa, then it was done by Holy Spirit. Most of izinto andizazi nam uba ngaba ndasuka kanjani, kuvela ngoma itsho ukuba andazi nam ndifike kanjani apha. Andiyazi uba ngaba what happened, intoba ngaba they reached the stage uba ngaba I'm a married man, uyabona, onomntana osindisiwe uthini. So that's why I need a break so that ke ndihlale, uyabo, emthandazweni, ndihlale kuThixo kakhulu, so that andinike i-direction ukuthi uba wena ndenze ntoni ngale nto ihleliyo yona kum entliziyweni, which is indaba yeprogram ye-drugs, ukuthi how do I approach it. So abantu mabanijonge apho kwelo cala, uyabona, kodwa ke ndisathatha i-breaking so that ke ndimamele uNkulunkulu. No, siyabulela mzali, siyabulela. I think ibalulekile ngigqiba ithetha ukuthi i-problem esinayo sometimes that we don't understand. I think part of it is because kuba buhlungu wena mzala, so you don't know, uyabo. Xa uThixo ogqithise ntweni awuyazi uba kanti uThixo unenye injongo, uyabo. So wena ngoku uye ufocus kule ntlungu kuyo ungaboni, unyaniseka usithi nyani uThixo usigqithisa ezintweni for a reason. Yabona, njengoba ngosithetha ngale nto ezi-grief mna ngasoze mna ndibe nento endidibasela i-grief program, for example, engasakwenzekela, like yeyona nto bengasoyiqile noyicinga. So I think kuvela kuthi qatha loo nto kumntu yokubalisa le uthetha loo nto, but ndizama ukuthi even with you, I think nyhani uThixo njengoba egqithise. Now I remember when you did that testimony yakho apha kuFacebook and all of that, and the comments, as you say, and people who started talking about that, it was abanye abantu who have gone through that. Nabo abanye abantu have abashare as a testimony for people to know, like abayazi uba inamandla le nto ukuthi yithethe le nto uba ugqithe kwi-drugs,
Yabona, so noma umuntu ayazi uba uThixo uyakwazi ukunceda kwi-drugs because uThixo okwaziyo ukunceda kuzo zonke izinto, yabo. So nyhani ke ingase nyhani uThixo ayityhile kakuhle nyhani lele esusathandaza all of that, and I remember uthethile nami, and I want to say ukuthi I'm here, House of Testimonies, yeah, as I say ukuthi le nto it's about kingdom work. Ngaba mna ndityhilelwanga into ye-drugs and alcohol, iyabona. So but mna I know ukuthi ndityhilelwe into ethile, but we can work together to support, because siyayazi ukuba as House of Testimony kunceda abantu that we are sent to, and wena ke ngoku are sent to people who have gone through drugs and or who are struggling and all of that, nezazinto nabazali nabantwana, and then you can help those people ukuthi kufuna abantu babuyele kuye xa baphume kwezaa zinto. And so thina our role is to pray with you but also to support. Zama ukuthi I'm here nam, House of Testimony can also support in whatever way. Yes, we can talk ukuthi yenzeke le nto ifunwa nguThixo, because it's not about khaya, it's not about ulukhanya, yabona. It's not about House of Testimony as an organization. It's about aba bantu who are in drugs and Thixo afuna ubakhupha, aba bantu who are grieving, Thixo ufuna baphile, bakwazi uphila fully besebenzela uThixo, bangabanjwa igrief, bangabanjwa intlungu, bangakwazi nokwenza inantsika izinto that God wants. Abanye abantu are still stuck, many years ehleli endaweni inye because they never dealt with it, as you are saying. So zama ukuthi ke kaloku mazikumzala nathi sizakuthandazisa ukuthi ibe yimpumelelo, uThixo ayiveze and yenzeke kuba ithini ngaphezu kwabo ibe yimpumelelo, abantu baphume, yabona, baphume, because uyazi we are raising something ukuthi sine 6 days singekho senkonzweni. What are we doing in the 6 days? Abantu abangaphandle abangayiyo enkonzweni, who are drugs, abanye abantu bafuneka bayolandwa, and ezi program zinjena zifuneke zibalanda, yabona. So ndiyabulela manzala kakhulu, singathetha ke kuse zama ukuthi ndiyabulela kakhulu for the time. I know we've gone over time, but I felt ukuthi yeah, let's just have a conversation, let's just chat, let's just reflect. It was wonderful to reflect. Ukhumbuzeni bese nizilibele namza ngo-2024 the conversation we have. So zama ukuthi thank you so much for being part of the team, which I'll continue to talk even outside of House of Testimony, this platform, to advance the kingdom of God. Madukunike chance ke mzala ukuthi uvale ngomthandazo. Enkosi. Thank you, sir. Let us pray. Father, we pray this afternoon egameni leNkosi uJesu Kristu. Siyabulela uNkulunkulu nangeli thuba Thixo wethu othandekayo olivezile namhlanje. Bawethu olungileyo ukuthi sibe nayo le conversation. We know ukuthi uNkulunkulu akhona into enzeka uNkulunkulu wami ungayiboni, ungayazi, ngoba uThixo khoyo kwindawo zonke ngamaxesha onke. Nale conversation inabo abantu noba babini noba umunye ethe yamnceda okanye ethe yamvula amehlo. Phinda ke uNkulunkulu uphinde usincede neHouse of Testimony, uphinde uyikhulise, uphinde umncede kwakhona uDoc ezaqhubeka nale vision egameni leNkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabulela ke mzala, we'll be in touch, man. As I said, we'll continue to pray with you, and we just pray that uThixo akusebenzise, when you've got a program ozawuyenza kuloo ndawo uzayenza kuyo yedrag, undibize futhi uba ngowokuqala uba khona nama labadoda esiqala silande la besihleli nawo before sindiswe nawe asesitywaleni, awaphume labadoda emtywaleni nakwidrugs. Yes. So, thank you mzala, God bless. Thank you. Be blessed now, sure.